Game 3 ha, game 3. Game 3 na ni siya, base of game 5 din ni siya, base of game 5. Padito. Sadam. Awe. Bawa skor bro. Ton, hawag raton. Pila skor ber? Wa sa ko kasunod. Jubil. Dagan bel. Jubert. Ayay Jomar. Para kuha pa Jubil. Agoy di mahikap bola. Og atong pasalamatan ng atuang organizer, Board Sport Channel. Og ang atuang sponsor, James Lee Potot. Konsihal. Hala. Jomar, agoy ba pagkabutang Jomar bay di mahikap bola bay. Shout out sa kong konsihal Juk Mabano. Silso Gabonada, shout out. Ug ni Barangay Captain Litoy Sinisa. Agoy, Jubil. Goy, grabe bolang Jubil di mahikap. Serve Jubil. Tonton. Sadam. Agoy di mahikap bolang Jubil. 8-2 na. Serve Tonton. Jobert. Jubil Ducati. Bugsukmar. Agoy ngano man to Bert. Noibe. Noibe dos. Serve Tonton. Jobert. Kulapo. Nabitay Tonton oy. Side out 2-9. Serve Jobert. Jomar agoy unsaon. 3-9. Serve Jobert. Ayay. Kuy. Jobert. Agoy. Jubil Ducati. Gailog duha oy Tonton og Jubil. Jubil. Shout out ang Chardy. Agoy. Kuha pa. Hala. Unsa naman tong bulaha maroy. J-Stress. Serve Jubil Ducati. Lah. Agoy. Wa na. Tuara. Kulapo. Ala, sagak na wa na. Jobert. Jomar. Sadam forever. Jubil. Inside. Pila skor? 11. Last 3. 11 na para daog ang team Mandawi City. Para daog ni sa team. Narito ni ko na. Team Konsolasyon day halawa na. Kuha pa oh. Jobert. Daog na. Kung nidaog sa game 3. Jomar, Tonton, Jubil sila ni daog sa game 3. Napatay game